Hake thaidi ini sung nailena tei kaisa ketal bithini koktuma takuk tei bukuk sok tabuk saltung watui ni jora phainai kha chini jotoni kami rogo yongkha thampui teibo eri phainai hake thampui yongkha warjakmani bai kami rogo hambia kwbangma manjago watui ketal wamani bisingtui khlaiui manjakmani bai khlaiui tui ketal nongui bo lumlayo gri borok bahike rang morok ni bithi paiui chawi mannai aboni bagui no ani o ketal video ketal bithini koktuma takuk tei bukuk song norok oro nukmani wngkha koifol belai kaham khe muitu narakdi o belaio tongo calcium potassium sodium magnesium iron tei manganese rok hake o belai ni bithi bai chini sago yongkha thampui ni ulum rok hamnani bagui belai phan tongo tei chini sakni bukur no hamya khlainai virus bacteria rok no butharnani bo phan tongo tibo chini liver ni phan no kwrak snambui mano o koifol belai aboni bagui kebo lumkhe tei malaria rok manjagui tongkhe o belai ni bithi snambui hati barsa nongdi hake bahaike bithi snamnai ang norok no sai khnario nung koifol belai no bwsa bwsa khe radi rawi kepek khe khlaiui hului bini bwtui no sebui ti khlaiui kaisa sakni baikhe sakedi abono hor bai khe kisa muthungui kutung khlaidi hake abo haike salbrum brum hati barsa nongdi cha glass bai glass kaisa ni poriman khlaiui salo waisa khe nongdi haya kheba belai no tui bai khe rugui bo nongui mano sak kaham borok bo nongui mano side effect wngmani mungsa wanajaknai kwrui hake tini ni bagui aswng no takuk tei bukuk song jotono no sak kaham tongdi hake o video nai norok bahai wngjak kha like tei share khlaidi ni bayap songno tei ketal nainai wngui tongkha hingkhe subscribe khlairidi ketal bithi ketal video wngkhe nini aro obo buini slai swkang no sogui nai hake paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai।